pangani click subscribe button kuti nthawi zonse mzilandira ma notifications kapanga upload new videos on our channel Malawi News Daily Updates. Zikomo kwambiri. Ndimalizeni mawa. Veteran ndimalizeni mawa. Olowina afuna asafune TPP boma sinani kwa sibwere. Ndiba muuzane ku TPP. Mukalira ma press conference chikuna lirosi. Ndibo ine ngati secretary cheno sindikuyankhani. Nthawi ya ma press conference ndilibe. Nthawi yanga ndikuendera chitukuko m'midzi. Kupanga misonkhano. Kwauza Malawi kuti mbava isi TPP satani sokoli. Sasa bwelezi. Mabodza hapa kili Mulus TV. Maboza TPP. Osa limaji. Mwadzuka bwanji Amalawi nonse konse kumene muli chigawo cha kumamawa. This is Comrade Ntanywa pa Limpopo FM radio station. Muliko bwanji konse kumene muli Amalawi. Tabwerera tafika kumodzi tinali ku Cape Town kumene tinakaona ziwiri zitatu. Pano tabwerera kuti Christmas tipange limodzi ndi makolo. Muli bwanji nonse Amalawi madera onse osiyana chigawo cha kumamawa kuno ndofuna ndithamangire ku Mulanje Eskom komanso ndofuna ndiuze Mai Matanga ndakhala ndikukuimbirani telefoni simukufuna kundiyankha ndeni mafuna ndiyankhire apa nakasi zikalephereka kuyankhidwa tikayimba telefoni kuli bwino tizibera pa public mwina ananu kapena azinzanu kapena kugwira nanu ntchito akhoza kukupasirana uthenga umene timakufuna ni Mai Matanga ndonena kuti abale athu ku Mulanje akuvutika nkhani ya ku Eskom wankulu wa ku Eskom wa ku Mulanje akunena kuti akathandize anthu mapolo anagwa tikalowera chakwambiza ndi madera ena mapolo akhala kugwa mawaya ali pansi kufunika kuti aku Eskom apite kumene kuja akagwire ntchito koma anthu akapita ku Eskom akuzidwa zonoti akuyenera kupereka 350,000 kuti a Eskom apite ndesi tikudziwa kunena kuti zimenezi mwazikhazikisa kunduna kwanuku kapena ku department ya magesi ndonena kuti kukakhala 40 anthu akamapita kuti akakonze vutolo akuyenera kulipiridwa ndi anthu akumuzi ndikunena pano ndi nyengo ya Christmas mababa shop onse sakugwira ntchito madera ena ku Mulanje zigayo zonse sizikugwira ntchito ndizokhumudwisa ma business onse amene amaenda chifukwa cha magesi panopa aima ndetakhala tikuimbirani foni ya Mai Matanga kuti muthamange ku Eskom mukaone kuti chikuchitika ndi chani chikupangisa kunena kuti wankulu wa Eskom ku Mulanje azauza anthu kuti apereke ndrama kuti aikiridwe magesi chikuchitika kwenikweni ndi chani ndiye ndifunanso uthenga upite kwa azikuluakulu ena achipani cha DPP ngati apunika lindo akuimbirani foni ka amakatani akuimbirani foni kandi ndani amene mukwadziwa amene muli nawo ma contact awo choyambirira musakhale ndi maganizo zonena kuti munthu uyu akufuna andipemphe ndalama kapena munthu uyu akufuna andipemphe chimene chikufunika yankhani foni kapena yankhani message tilipo azikuluakulu ena amene mukatumiziridwa ma message ofunika kwambiri simufuna kumachita attend zimenezi ndi zimene zizapangise kunena kuti ufumu uwu Peter Mutharika akamaza achoka uzavute kwa munthu amene asasiridweyo tisazikonde kwambiri ili ndi pempho langa azikuluakulu aku DPP tisazikonde kwambiri tikazikonda kwambiri tizaona ngati malodza kusogoloko tisaiwale Amalawi anamkonda Peter Mutharika Amalawi akumkonda Peter Mutharika chifukwa cha maprogramu abwino ili ndi pempho langa ku DPP kunena kuti mukwena kugwirana manja mukwena
ngati pali ziwiri zitatu zimene mukuziona kuti ndizovuta pakati panu, ndakhala ni pansi. Ndino akuluakulu, sinu ana Amalawi anakukhulupirirani kunena kuti chipani cha DPP chitabwereranso mboma chikhoza kuchita zinthu. Ndipo maumboni tili nawo. Suya anthu akugula fetereza mu nthawi yake, akuthira fetereza mu nthawi yake. Simunakatigulire tu fetereza ku buchalo. President ndiyamikire ndi nduna zanu zonse za boma. Ndiyamike anduna azachuma a Mwanamveka. Sakugona usiku ndusana kutipezera zitukuko, kutipezera zina ndi zina. Chilowere ni mboma Mwanamveka atipezera ndalama osati za ngongole 200 billion imene apeza Mwanamveka osati pa ngongole, koma izi kapangeni chakuti, izi kapangeni chakuti. Pano maiko azungu alikhulupiriraso boma la Malawi. Ngongole zina tamba kukhululukidwa. Ubwino wa boma la tsopano kupose pamenepo ndendofuna ndikupempheni maunduna osiyana-siyana, tatiyeni dzukani athandizeni Amalawi. Zokokana ku DPP tazisiyani, zimenezo ndi zachikale. Tikufuna ife ndi chitukuko. Ndofuna ndibwereze nduna ya boma ina iliyonse, MP wina aliyense amene apange zosempana ndi Peter Mutharika, ife ali Mpopo tikhala tikubwera kuluza dziko. Sitinyengerera kunena kuti awa ndi ndani, awa ndi ndani, awa ndi ndani, koma kuli bwino dziko liziwe kunena kuti unduna wakuti sukuyenda bwino akupangisa ndakuti chifukwa akupanga zakuti. Tiyeni mugwirane naye manja Peter Mutharika kuti dziko liyende chisogolo. Amalawi anakudalirani, tonse takudalirani kuti ndi chipani cha DPP chimene chitipase zosowa zathu zimene tinazisowa mu zaka 5. Pali nkhani imene yachitika ya Mai Jenny Ansa ndi mwere mazikaye. Pali nkhani imene yagwedeza dziko, nkhani imene yachitidwa create, ndipo anthu ayankhula zambiri za Mai Jenny Ansa zimene zisali zimene zozo. Amalawi zimene ndikunena kuti tiyeni tikondane, pali kagulu kena ku DPP sikakwafuna Mai Jenny Ansa nde akwapangira maupo. Kagulu kameneko kakulumikizana ndi kagulu kena kaku MCP, nde kagulu ku MCP ndi kamene kauza anthu awo a media kutulusa chikalata chimene tachiona chimene chikutchula 2 billion or 200 billion yonena kuti Mai Jenny Ansa pamene akupita kunja akaunonga ndalama zimenezo. Nkhani zimenezi ndi zaboza. Ineyo ndikunena kuti ndi zaboza chifukwa chonena kuti ndili ndi ma air ticket. Mukafuna kuti tiponye pa social media ndikuponyerani air ticket imodzi ya munthu mmodzi kuti muione. Mai Jenny Ansa sanagwiritse ntchito ndalama za boma. Mai Jenny Ansa even mpando umene akukakwera mu ndege ndi mpando umene angakhale ine comrade Ntanyiwa ntafuna kuti ndikupita kwina kwake ndikhoza kukakhalanso mpando umenewo kukakhala limodzi ndi Mai Jenny Ansa.
answer koma chifukwa chonoti pali katimu kene kamene situkafunira zabwino amayi Jenny answer ndiye akubwera ndi media ya MCP ndicho linga chonoti aipise zina la mayi Jenny answer a DPP APM anakhulupirira amayi Jenny answer ndiye tikamapanga za mseri ine ndikafika pa chapoto pandulula anthu amene akupanga maupo kuapangira maupo amayi Jenny answer ndikafika potopa kukhala pheku sikupusa koma ndikulingalira namva chinyamata akuti kudya mutu ndikudya mutu kuti ndikamabwera ndibwere mwa mtundu wanji ndiye ndifuna ndikuuzeni sitilola kunena kuti anthu mumsokoneze Peter Mutharika mwasokoneze mayi Jenny answer mumsokoneze Gangata chifukwa ndikatimu ka anthu ndiye tibwera tikachula kuti anthu akudziweni aini yake achipani cha DPP akudziweni kunena kuti kodi nduyu ndamene afuna kusokoneza zinthu zamba bwino tisasokoneze choncho Malawi ndifuna ndikusimikizireni kunena kuti mayi Jenny answer sakuononga ndalama yanu analolera bwanji kunena kuti sakulandira salary kwa miyezi 5 apita Mutharika nda Jenny answer sakulandira salary kwa miyezi 5 ino amene mmapanga masalary akuboma ngati muli ndi umboni wonena kuti Peter Mutharika walandirapo salary kapena Jenny answer walandira salary mubwerese za fake tiziziwa chifukwa ku treasureko ali mpoposo ali komweko so ngati anthu alolera kunena kuti miyezi 5 sitikufuna kulandiraso salary dzikoli lasokonekera masalary athuwo athandizire mwina ndi mwina lero anthu akubwera iyayi mpaka ma radio station kupanga programu pa chinthu chimene chili cha fake ndiye ndifuna ndikuchenjezeni ku DPP amene mukupanga zinthu zofuna kuthana ndi mayi Jenny answer muthandi inoyo ikakhala MCP olo 28 ndana amene azaivotera awa azaivera fungo from program ya imene timaichanganga zaona ndiye ndikunena kuti ku DPP nonse amene mukupanga maupo simukuwafunira zabwino amayi Jenny answer ndikafika potopa ndikupera ndikuululeni aine akachipani cha DPP icho akudziweni kunena kuti kodi amene afuna kusokoneza ndi awa kuti nduna zaboma zinatu zamba bwino ntchito zawo ndipo anthu tikusangalala anthu tikukondwa ndikufunanso ndichenjeze ma activist azanga kunena kuti tikhale ndi information yovomerezeka bwinobwino pamene tikufuna kuyankhula tamunyoza Maina Vicha munthu osalakwa ndinayankhula mprogramu yanga ina ndikucheza ndi Yanga FM kunena kuti Maina Vicha nkhani zimene sizikuakhuza iwo anangopanga dongosolo kunena kuti akuluakulu mabungwe aitane mabungwe ena ndi ma activist kuti ayankhulane aphunzitsane kuti kodi ntchito tizigwira bwanji ntchito imayenereka kuigwira bwanji pamene tili activist koma anthu ena tinafika paja ponena kuti sitinachite bwino ndifuna ndikupempheni kunena kuti tiyeni tisatero iyayi mayi ndosalakwa ngati kuli kulakwa ndi anthu amene anapasidwa chinthu kuti achiyendese ndi amene anachisokoneza koma tiyeni tivomereze zachitika maso athu apite patsogolo tiyeni tigwire ntchito yotumikira dziko lathu. This is Comrade Ntanywa pa Limpopo FM. Muli bwanji Alule Makatani, muli bwanji Nyani Wampongo, muli bwanji Aboni
Kalindo, Don't Trust Mulibanji, Lufewa Mulibanji, DJ Kaurea Muliko Banji. This is Comrade Ntanywa pa Rimpopo FM. Ndikatelonso Christian Pompa. Aya mbakali kudanda ula. Njinjimira ali wadwala alipo muntu osadwala ne wina ndo wana mizira nsanayo ndikubwera ndi imene yoyo wana mizira kudwala nsanayo ndikubwera nayo imene yo chikao china pali Limpopo FM nali ndine Comrade Ntanywa. I